Oh. Unu cocktail cumenti si 'epit. A sa saludi tua. A sa tua. Bogamindi una curiosidadi, Daniela. E ita? Ma tui su libru miu dd'as lìgiu mai? No. Mi dd'abetamu. Ma no est de importu custu. Custu, ca depis castiai, est de importu. Eh dai, mi dd'as nau ca depia biri una cosa, dai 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 dai. Fai biri. Unu. Abeta e dus. Ma ita ses macu. Mi dd'at donau Tenneru ariseu. E ci nd'est u'atru ca est su miu, fiant de babbu. Sceti issu mi tzerriat aici. Candu fua pitica mi praxiat tropu, poi a manna seu diventada pibiruna e at incumentzau a mi infastidiai. No. No castia custas fotografias, no castia, cè, at allogau totu. No, ma nc'at fintzas is pintadureddas de candu fua pitica. No, mi ndi fua scarescia de totu custu. Seu veramenti spantada. Deu puru mi seu spantau candu apu biu su miu. Nci fiat de totu, fotografias 'ecias ca no emu mai biu, locandinas de su grupu punk chi tenemu a piciocheddu, recensionis essidas in su quotidianu, nci fiant articulus ca fiant essius in fanzine punk chi ddoi mancu deu m'arragodamu. E nc'est de prus. E ita? In cust'album chi babbu teniat allogau e ca Tenneru m'at donau impari a is atrus, nci funt fotografias e scritus de babbu ca funt spantosus. Deu no apu mai biu babbu cun d'una pinna in manu, fortzis sceti po fai cancu calculu. E sa cosa impressionanti innoi est ca tenit una profundidadi, una callidadi funduda e unu stili impressionanti. Babbu scriiat benissimu. Custa cosa est tropu spantosa po mimmi puru, non dd'ia ai mai nau. Babbu ca scriiat. Seu ligendiddu cumenti chi fessit unu libru. E sa cosa ca ca prus m'at impressionau est ca totu is contus de de Tenneru ndi torrant. De candu fiant piticus e giogànt a palloni in su Cagliari Calcio. De totu is contus in s'Africa, nci funt fotografias de sa Tunisia, fotografias de su Marocco, nci funt fotografias chi funt bestius a tipu de legione straniera. Ma funt issus, in su seriu? Custa cosa innoi est spantosa. E su stili de babbu est spassiosu e aventurosu, parit de intendi una sorta de de Corto Maltese sardu. Ma custa cosa est ponendumì in cuntrunnu, poita seu domandendumì Ma custu libru dd'at giai scritu issu, e mellus meda de mei. Non sciu ita fai. Jacu, ma chi su libru suu dd'at giai scritu issu, tui scris su tuu, no? Cument'est ca ddi fais nai a Lianora Arbarè su libru cosa tua? Non depis timmi a su benidori mancai potzast faddiri, poita tanti si ast a faddiri su propriu, ma a su mancu dd'ast ai fatu cun caballu, o no? Tandus ita ses abetendu? Eh. Beh. Duas cosas. Unu. Ma intzandus su libru miu dd'as lìgiu e mi fait prexeri. E dus, ita seu abetendi, sorri mia? Una telefonada. E che a su fogu si assiminzat E che a su fogu brusiat Amigos bonos ti acumpanzan. Daniela Pes. Dd'apu intendiu chistionai meda. T'est praxiu? Eh, at fatu u' bellu discu de seguru, u' discu de importu puru, poita mi parit ca est praxiu no sceti a che nosus, no? Est andau beni a livellu italianu puru. Fortzis est praxiu prus in foras chi no innoi, insoma. Capitat. Dd'as bida issa, dd'as intendia? No dd'apu mai bia, dda depemu biri cancu tempu fait, mi parit ca fiat innoi in zona o Insoma, no no tropu atesu de innoi, però no m'est capitau. Dd'apu bia, beh, youtube cancu video, depu nai ca tenit u' bellu, una fortza. Sa sa performance de custa picioca est una bella presèntzia puru. M'arregodu fortzis annus fait, poita annus fait fadiat una cosa u' pagheddu Diferenti mi parit de custu ùrtimu discu, fortzis poita nc'est sa produtzioni in mesu de custu piciocu di Io sono Io sono un cane. E Jacopo Incani. E beh, s'intendet eh. Su discu nou suo s'intendet meda. S'assimbillant u' pagheddu, cumenti a mood, nareus, no, cun custu chi at fatu ne is ùrtimus discus Io sono un cane. Parit ca at sonau puru Io sono un cane. Sintetizzatori funt de Io sono un cane. Totu cosa sua, ehi ehi. Sa programmatzioni est sa sua. No, sa manu si s'intendet, però s'intendet fintzas sa manu de Daniela ca assimìgiat a is cosas suas de Jacopo, ma est totu un'atera cosa, est cumenti chi siat su chi no su chi no at fatu cun cun Ira, issu, est dd'est arrennèssiu cun cun custu discu de Daniela. Ita est gadduresa issa, o sbagliu? Si, si, si. Beh, dogna tanti cancu fueddu in sardu s'intendit puru, no? Fortzis issa s'est inventada una specie de de lingua sua, però dogna tanti mi parit ca ndi essit su sardu, o seu sbagliendi? Cancu cosa bessit, ma non mi non m'arregordu chi dd'at nau issa o dd'at nau Io sono un cane, poita Ira puru est in d'una lingua u' pagheddu ibrida. Amesturada, nareus. E fortzis benit puru, is Sigur Rós puru ant usau custu Hopelandic, chi no est no est diaderus islandesu, e mi parrit ca intendint sa lingua cumenti unu strumentu. No no po sa marolla depit nai calincuna cosa, ma chi nci stait beni a livellu musicali cumenti nci podit stai una chitarra o o una trumba, nci ddu ponint cumenti sonu. Est u' aprociu E ddu at unu in sardu de cantzonis, is ateras funt totu in custa limba unu pagu mesu, est prus cantu chi non chi non limba, issa s'est agatada meglius a cantare de asi, dai chi fiant beni is cantzonis, dd'apu ligiu calincuna intervista, ddi bessiat de asi sa sa cosa. Salute. Grazie. Abarra setziu tui, eh? Pasiadia, no timasta, no fetzasta nudda, tanti si no nci at nudda 'e fai, no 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 no, lassaddu innoi, lassaddu innoi. Papa, buffa, abarra chietu. Eh, basta. Gosaisidda, piciocus. Daniela. Gratzias. Fata a sorri. Eh no no ma. Fata a fradi. Mega a nai, ma custa cosa de de sa lingua noa, no, e in teatru puru est una cosa ca benit usada, pentza a Dario Fo, no, su gramlò, una parti manna de su traballu de Dario Fo de annus e annus fait fiat totu un'inventzioni linguistica continua e e ci fiat e fiat forti custa cosa e forsis nd'est torrada. Su Nobel puru est po su gramlò. Cumenti? Su Nobel puru fiat po su Po custu, appuntu, poita non si cumprendiat nudda, no, ses aici bravu ca mancai non si cumprendat nudda, si praxit a su matessi. Bai criticasì. E bai, imbattibili diaici. No, però est unu bellu arrexonamentu, poita s'espressividadi in effeti artistica podit passai puru in d'una manera musicali, mancai sa chistioni siat Est importanti poi tenni no sceti u' aparatu musicali in cudda situatzioni, ma u' aparatu espressivu. E infati po cussu Daniela est una picioca, Daniela Pes est una picioca ca, cumenti nai, stampat sa telecamera, no, poita arribbat, tenit una fortza sua. Stampat is origas puru, in su sensu 'onu, ca sa 'ogi est, cioè, issa fortzis at fatu propriu cantu in su conservatoriu, issa, ma s'intendet, issa at dd'umperat in una manera chi, cumenti fut nandu Luca, cumenti sa 'ogi est unu istrumentu cumenti a is aterus, poi si unu seberat, unu podet cantare, podet cantare, podet narrer fueddos o podet cantare e basta chena narrer nudda. Chena Est una manera meglius de is ateras. Chi s'intentu est s'espressividadi, ogna strumentu est. Andat beni, o chi no. Est legìtimu. In sa in s'arte no iant esistiu Pollock, no iant esistiu Picasso, ma sceti realistas, chi po nai is cosas ddas depis nai sceti po cumenti funt, e quindi cun sa lingua andat beni sceti su realismu. Teneis arraxoni. No, est una questioni fortzis e puru de traditzionis e de cumenti però Is traditzionis si podint sbreciai puru, s'oberrint, no? Poita pentza a sa lirica, sa lirica nascit po po fai cumprendi is fueddus, immoi candu unu andat a biri un'opera miga ddu cumprendit su fueddu. Depis andai cun su libru. Depis andai cun su libretu, però appuntu tui abarras, tui ndi ndi boddis s'interpretatzioni, s'intensidadi e totu cudda cudda operatzioni e in effetti, beh, poi seu chistionendi nosu Cumenti ascoltadoris seus nascius totu cun musica anglosassone, Non cumprendiaus nudda de su seus fillus de su punk, de su rock e non ndi cumprendemus nudda, però calincuna cosa dda fragasta e ti narasta custu mi praxit, custu prus pagu, in effetti est unu bellu arraxonamentu. De custa cosa as fatu beni a numenare sa lirica, fiu fueddende un'atera die cun cosa 'e amigos, de custa amiga chi s'est interessada unu pagu a sa lirica e iat andadu a teatro, nosu totu genti chi a teatro non est mai andada, at nau est bellu ca una 'orta chi Poi si cumprendes, aperis su libreto, ti andas a castiare s'istoria e deo apo pentzadu ca fiat unu pagu cumenti faiaus nosu de chi iscurtaiaus totu custus grupos chi non cumprendiaus nudda, poi però andaias a ti a ti castiare is testos, is tradutziones, ca fortzis mancu s'inglesu ischiaus fueddare e naias, ah castia, castia su chi nant su chi nant custos. E non fut diversu de su chi naiant is Kenze Neke po narrer o aterus grupos chi iscurtaiaus tando. Però emu tentu arraxonamentu apitzu propriu de de custa chistioni cun d'unu amigu, fiant dus amigus, unu fadiat custu arraxonamentu, naràt, ma ca seus propriu provincialis nosus, ca ascurtaus musica e no scieus mancu de ita catzu funt chistionendi, e s'aturu naràt, no no, est ca seus cool Seus aici futus, narà, ca no ddu cumprendeus su chi funt narendi, però fadeus, intendeus su groove, ddu cumprendeus chi sa cosa si praxit o no. E chi ci pentzas podit essi beru unu e s'aturu puru, in su sensu ca chi unu poi s'abituat a ascurtai cosas de unu certu tipu, ti ddu fragas unu pagheddu, no, s'intensidadi de su chi funt narendi, mancai no ddu cumprendis. Però est beru puru ca chi tui no cumprendis propriu nudda nudda nudda, fortzis podis pigai is proverbialis, cumenti narant in Italia, lucciole per lanterne. Eh, infatti. No sciu. Però cussu. Però est beru, torrendi a su punk, a piciocheddu ses incatzau. Intendis unu chi est prus incatzau de tui. Intendis a Johnny Rotten e cumprendis ca. Ses fradi miu. Cussu, cussu cheria narrer, su gruppu est bonu, cioè chi chi ischint, chi funt sintzeros, no? Lu cumprendes ite funt, unu pagu ite funt, ti dda fragas, no? Ca chi chi funt incatzados ddu 'ies, chi si cherent fai cumprender, chi si dda faent a si fai cumprender, cioè sa cosa bella est cussa puru, a nosu nos praxiant cussos grupos, is chi is chi t'arribaiant chena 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 fueddare meda, cumprendi, chena chena ispiegatziones. Anche poita a bortas cumprendiaus prus pagu Battiato eh. Ah beh. Teniat sa manera sua no de de utilizzai s'italianu. Arratamì de de innui ses tui Simone, de? Deo de Tonara. Tonara, tonaresu, mi dd'arregodau. E tui Luca ses? Biddacidru. Biddacidru. Infati ddu, beh, giai si cumprendeus beni a pari, però appuntu una sfumadura prus in pitzu, nareus, de de Simone. Però Tonara mi fait benni a menti chi eis tentu unu grandu festival in su tempus chi est stetiu, no? Eh si. Comenti ca si zerriat? Rockarea. Dae s'otanta, cando s'urtima paret chi dd'ant fatu su norantatres o su norantabattero, nd'ant fatu deghe mi paret, una una deghina, quindi fai sa prima fut in s'otantatres, otantaduos otantatres. Tui no fiast mancu nasciu giai? No, deo fio, tenio tres annos e fio giai in sa in su bar, in palas de bancone, poita mama e babbu fiant in Pro Loco E quindi deo. Fiast giai in squadra. Fio giai. In sa truma. E fortzis de cuddos annos m'arregodo pagu e nudda, però is primos arregodos chi tegno gente cun sa cresta. A cragarista la. Deo fio pitzocheddu 'e nudda, arribaio a sa fronesta de asi, ma mi ddos arregodo, sa 'idda prena 'e macchinas, prena 'e gente, arribaiat. Deghimila personas, ite nd'isco. Cioè ci funt stètius annus in cui fiat propriu hot spot de sa musica in Sardigna, no? In Sardigna siguru, poita est stètiu unu de is primos festival chi duraiant una pariga 'e dies, chi atiant gente dae foras, gente grupos, no? Ancora fueddende punk seis? Ma miga ti pigas is callonis po Setzedi cun nosu, dai, no mi potzu setzi, depu traballai, ddu cumprendis ca chi no traballu eo in custu logu, ma chini traballat? Raga, custu est traballu, piciochedda. Prus a prestu. Public relation, narant Cumenti chi siat prena 'e gente su bar. Invecias de custu punk, unu pagu de jazz, non iat essi mellus? Non ndi cannosceis calincunu chi fait unu pagu de jazz, nci ammancat po Sa genti intendet fueddare de punk pensat chi sias propriu sterra terra chi no iscurtas, no ma No est deasi, eh, no est deasi. Poita ca ses bistia de paninara oi, ti 'ollu nai, eh, benit a chistionai de jazz. Custu stilu u' pagheddu londinesu chi portas sempri, est che immoi ci apu fatu s'ogu. Ma pagu beni tui. Est unu pagu new wave però. Ma pagu beni tui, tui depis donai cunsillus de moda a mimmi. Deu potzu donai cunsillus de ogna tipu. Eia, già ses bravu, Sa sorri pitica, abarra tranquilla. Vabbè, dai, si lassu, si lassu a si spassiai. Dai, dai, ca immoi m'acostu, acabau s'arraxonamentu. Dai, dai. Seu chistionendi de is grupus de portai de innoi a. Ti dd'apu nau, innoi ammancat jazz. Jazz s'agatat, dinari ndi teneis po pagare. No, nosu pagaus tzachendi manus. Ah, e tando pagu afarius feis, mi paret a mei. Poita su jazz tocat a bati manus a bellu, chi no. A bellu. Non si cumprendit su tempus mai in su jazz, cumenti Quindi a depis pagai fai, cun manus no? est difficili. Prus che tzachendi manus, pedendi manus, no domandendi sa Cun su capeddu. Cun su capeddu. Ma ite ddu cuncordu su capeddu. Bona idea. Ca ti dexit. Oia oia. Tonara est stetia Tonara. Allora, Biddacidru puru però est stetia una bidda de de musica. Deu tenemu u' amigu, non su, annu e annu fait, Est stetiu assessore alla cultura puru in in Biddacidru, Massimu Murgia, t'arregordas? Immoi non nc'est prus, fiat unu tipu in gamba e issu at fatu at fatu cosas bonas po po movi musica in Nc'est sa stetia una 'idda. stagioni in cui fadiant cuncertus. M'arregordu Marlene Kuntz mi parit, nc'est stetia una bella Marlene stagioni. Kuntz, Ulan Bator. Ulan Bator. Gli Zu. Ah, gli Zu fiant stravanaus, praxiant meda. Three Second Kiss, nci fiat una stagioni de de musica alternativa. It'est chi ddi naiant cuddu festival, mi pragiat tropu su numene, a parra. Nci fiat sa parra, a parra. Nadi poita ddi naiant a parra. A parra, candu andaiaus a is cuncertus, genti de bidda, sigumenti si praxiat tropu su cuncertu, però a u' certu puntu su cuncertu finit e fatu fatu intendiast cancunu, a parra! Fiat sa moda nostra po nai, sa moda nostra po nai bis. E poi abarrau a parra, duemilaeundixi duemilaedodixi forsis, tres annus, tres o cuatr'annus. E arribada genti de fora. Ci fiat totu una grefa de piciocus fugatziaus, naraus, no, in Biddacidru, est sempri stetiu unu logu callenti. Infati fiat. Vanvera, no, genti toga. Genti chi ormai in Casteddu puru e Parti de is Rippers, Love Bot, benit de Biddacidru. Pilleri, cuddu piciocu togu. Ma como puru. Si zerriat su. Como puru ndi ddu at genti chi sonat in Bidda. Ci fiant, imoi funt i Gentileschi. Gentileschi. Poi ci fiant Edda Stern, Luno, chi imoi funt sonendu meda. No, at sempri tentu unu bellu movimentu È una traditzione dark puru, a nai sa beridadi, Gli Arte del Fallimento, as pigau a Ramoia. Però deu naramu dark dark, propriu dark puru. Deu già dd'apu cumprendiu a Giacomo. Est una cosa chi andat impari a s'atra. Sa 'idda de is cogas, sa 'idda de de chini si ndi andat puru. Sa cosa de is cogas dda teneus. Parit chi sa forma puru de Biddacidru arregorrit sa Sa forma de una coga, su capeddu spioventi, si. Ah, eia. Cumenti a Carbònia, ma però. Però diversa. Eh beh, dogna 'idda tenet su suu. E e inveci, torrendi a su contu, vabbè, Daniela fiat fadendi arraxonamentus, jazz, jazz, cioè praxit a mei puru su jazz e praxit a mei puru Daniela Pes, però già ddu scieis beni, unu locali cumenti a custu su dinai est pagu, cioè nc'est genti chi brintit unu pagheddu cun attitudine e cun cussu pagu ca podit ponni in giogu u' organizadori cumenti a mie ca tenit unu localeddu. Chi si benit a mei, cioè cosa ca si funt praxias in custu urtimu tempu e che segundu 'osatrus, bah forsis, poita già ddu bieis ca su logu est custu, no est chi sia. Oh, poi, oi teneus arrata pignata, eh, ca funt in dexi! Ancora. No sciu Totus in pitzu 'e no custu sciu palcu. cumenti ant a fai, at nau Lele, cun Lele si connosceus de sempri, m'at nau, no, no, Jacu, si ponit d'accordiu, ci pentzu deu, eh. Però no est tanti chistioni, est che cun issu fadeus arrexonamentu cumenti u' amigu cun cun u' amigu. Candu però depis fai u' arrexonamentu economicu cun cancunu ca non connoscis tocat a essi specchiaus, crarus, E po cussu si domandu, chi connosceis genti chi attitudinalmenti, cumenti si narat, podit brintai in giogu. At fueddau de hardcore. Eh, certu. De sardu. Fueddat in sardu. A chini seis pentzendi? Pagu 'inari. Attitudine ddu est. Furgone. Furgone, ah. Los connosches? De nomi, de nomi. Funt togus? Eh, funt, si. Mali pigaus, al punto giusto. Funt cantant in sardu. Cantant in sardu. Su sardu. Custa est l'ABC. Est unu sardu unu pagu matzigau 'etau a pare de asi, però. Si eh? E poi si faint hardcore. Ah. Ma cumenti iat scritu Simoni. Old style, cumenti narant is ingresus. Cumenti iat scritu Simoni in sa recensioni de is Furgone, funt scalcinaus, arremataus, ma hanno anche dei difetti. Bella aici. E sa saludi de is Furgone. E a sa de nosus. Quindi, 'enius torraus. Cun prexeri, cun prexeri. Impari is piciocus e candu si benit a conca cancunu, poita già già ddu sciu ca no est facili a andai a atobiai innoi, a aturai innoi 'olit nai tempu, poita seus e su corru 'e sa furca, ddu sciu benissimu ca seus, però unu pagheddu custa deviatzioni, no, cumenti s'apu nau prima, s'at donau sa possibilidadi de biri prus, anzi genti cust'orta cumenti non dd'eus mai biu. E poi su fatu che annu dopu annu, mancai est beru ca si seus frimaus, poi eus torrau, poi nc'est custa cosa de su liburu, de su film, si dd'apu nau ca nd'est essiu u' film apitzus de su liburu chi apu scritu s'annu passau. Aia. Abarra a intra nosus, su film est una mesu cagada. Posta custa produtzioni milanesa m'at pagau pagu Però m'at pagau e at nau, però su film ddu fadeus nosus. E in effetti dd'ant fatu issus. A mei non mi rapresentat, non mi rapresentat. Funt 'enius a innogi e t'ant fatu, poita ite film est? Ma allora, non sciu chi dd'eis ligiu su liburu, deu apu scritu custu liburu in cui apu pentzau, cioè unu logu cumenti a cussu, no, infati s'ambientazioni est unu bar e però naraus ca nc'est custa sorta de fantasmagoria Poi is clientis no funt is amigus mius de sempri, ma funt Eleonora D'Arborea, Antonio Gramsci, Emilio Lussu, però funt totus rapresentatzionis idealis, funt, cumenti nai, simbulus de cosas ca po mei fiat de importu ponni in custu libru. Ma segundu mei issus no dd'ant cumprendia custa cosa e nd'ant fatu una pachianada Cioè, ant sbuidau custas figuras e nd'ant fatu una cosa ca segundu issus podiat praxi a unu pubblicu ca no est su su pubblicu sardu. Per cui nd'est bessia una cosa unu pagheddu folclorica. Però sa cosa, deu non so su regista, deu scriu su libru, tui mi pigas is diritus de su libru, m'ant donau dinai po fai sa sceneggiatura, poi dd'ant pigada sa sceneggiatura e si dda funt costada strexi. Però deu ita ita potzu fai? Cioè, chi no a ndi chistionai cun is amigus narendi, ma porca. Ma come est fatu su film est fatu? Eh, su film est fatu, ma no sciu poi cantu ant, cantu at a girai unu film diaici, francamenti, forsis fait cancu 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 festival, cancuna cosa diaici, Bellu, poita. bellu, meda. Bellu, a tie Bellu, praxit dd'as biu? Su film, ddas Bellissimu. Orgogliosa de fradi Eh, beni a pigai po culu tui puru, certu. Cosa legi aici piciocus, no, no fait a ddu castiai. E intzertu poita fradixeddu Però no, ca su libru est bellu. Chi non ses atru. Poita non ci seu eo. Ah, arrexoni. Poita non ci seu eo, mancat presentzia femminili, unu pagu Unu pagu de classe, dai, srebit. Eleonora si dda podias, dda podiat fai issa, no? Certu. Non si dda sanava sa Chi femus produtzione. stetiu su produtori, a parti ca chi femus stetiu deu su produtori, mancai dd'emus tzerriau Scarlett Johansson prus che a tui, eh, cun cun totu Poita ita s'arrispetu. tengiu de imbidiai, ma pagu beni tu. Su cachet. Sciadau, tui bai atacadia ch'est mellus a sta nai. Sa chistioni no est Ma cumenti custa. feis a abarrai setzius in sa mesa cun custu? E ca est cumbidandu issu, non tui. Ah! Dai, nd'eus chistionau prus de u' 'orta de custa cosa e ddu sciis cumenti est Taniela, sa. Chi dd'emu scipiu, poita cantu tempu est ca nosu si seus perdius de vista, naraus diaici, dexi annus, Ma cand'est cuindixi ca si annus. seus mai bius, ca est ca est fintzas un'atra cosa, un'atru contu ca podeus contai. Ma un'atra dia, ma intzertu e poita, deu tengiu de traballai. Ti donau su turnu dogna tanti e dogna tanti traballa tui puru. Issa at biviu in, no si no si 'ollu alloriai cun sa storia familiari cosa mia, ma Daniela est stetia in Londra no, po dexi cuindixi annus, poi no est propriu sorri mia, est sorri de unu ladu Cumprendi? Una storia unu pagheddu cumplicada. E poi nd'est bennia, nd'est torrada, ma no, ma deu fademu s'atrice, deu fademu sa cantanti, deu fademu custu. E como est traballende in su bar. Eh certu. E vabbè, sa carriera innogi est cussa, eh, studias studias e poi si dda bidis. Ma in Londra puru, eh, candu partiant po po sonare dda bidiant samunande pratus. No sciu cumenti fiat, poi nc'est stetiu totu custu casinu de sa Brexit, parit ca is cosas funt cambiendi puru po issas, no sciu. Si Si ddu auguru su su mellus, cumenti unu ddu podit augurrai, si ddu podit augurai a una sorri prus pitica, però no depit benni mancu innoi a tzacai meda meda is callonis, no, poita cioè tocat a tenni unu pagheddu de equilibriu, cioè su fradi mannu seu deu. Funt is chistionis privadas deu non Cosas de familia, esatto. No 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 no. E sa cantu si ndi compras? Eh infati. Pentzamu de si ndi comprai no, fadeus aici, si cumbidu u'atra birra e seus amigos cumenti a prima no? Ma ti dd'apo nau candu finiaus de asi. Ddu parrit tres. Aus contai is machinas in foras da chi fiaus arribandi, no ma sa via ca già. Però chi stentais, immoi est chitzi, però tra u' pagheddu benint is piciocus po fai su soundcheck. E Oi est festa manna, poita teneus Balentia e Ratapignata. Largu ai giovani cumenti nant. Beh, s'edadi est cussa, seus amigus de sempri e po custu est bella custa cosa ca si funt postus in giogu in amigantzia, cosa ca no totu is artistas faint e giai ddu scieis beni 'osatrus puru ca nd'eis biu de crua e de cota. Antzis, però, chi si stentais seis my guest, cumenti narant is ingresus, e mi fait prexeri meda. Si depit ai imparau sa sorri. Sa sorri, nd'aprofitu. Cumenti est torrada de Londra. No, narimi, custa cosa de furgone mi mi praxit e mi dda seu, mi seu pigau s'apuntu mentali, nareus, narimi chi si ndi 'enit beni calincun'atra puru de custas immoi propriu, poita immoi mi depu movi, a nai sa beridadi deu puru. Nci funt custus piciocheddus Dodo Quartet. Cumenti si zerriant? Dodo Quartet. Dodo Quartet, mai intendius. E ita faint? Eh, ita faint? Est una bella domanda. Probabilmenti non ndi ddus importat nudda de de si donai unu nomini. Zapiaus. Totu tenint Binticincu. Binticincu annus, totu, quindi funt Piciocheddus. Sonant, scrint, bei testi. Propriu meda cosa 'e nai. Però no faint u' pagheddu, passant de. Pop, musica acustica cun is chitarras. Ant fatu u' discu de pagu? Ant fatu un EP cancu mesi fait, imui parit ca funt registrendu atra cosa, funt cun Atlantide, un'etichetta de Casteddu, meda meda de gustu. Ma e issus de innui funt, casteddaius? Casteddaius. S'EP si zerriat San Domenico, cumenti piazza San Domenico. Issus puru ddus apu bidos sonandu in, ah propriu in su su festival chi fait Atlantide, chi at fatu Atlantide ocannu passau mi paret, cun Valùcre, Josh Burger e totu custus. E apu cumprendiu sa truma, su giru. Funt prus giòvunus de Balentia e Ratapignata. Eh, podint essi is fìgios. Ma custa est u'atera chistioni, u' arrexonamentu ca deu seu fadendi, tocat a nai sa beridadi cun cun sorri puru, cun Daniela, poita issa est circhendi de ponni benzina noa innoi. Però, cioè, u' logu tenit s'identidadi de chini ddu tenit, cioè, chi deu mi pongu a fai immoi trap, seu pagu credibili puru, deu tengu una storia, una una biografia chi est sa mia. E chie ti chie ti brigat chi fais trap? Chie 'enit a ti cricare? Beh, is clientis mius storicus podint nai, va bè, ses fadendi u' pagheddu su mercenariu. A mei custa cosa no est chi mi praxat meda meda, cioè ddu cumprendu. Ca u' organizadori depit circai de tenni is antennas obertas, però deu depu circai de essi coerenti cun su gustu miu puru. Poita bufant de prus cussos. Ma poita bufant de prus. Est po cussu tando. Ma tue tenes arresone, tue ti fais is contos in bussaca, però certu deves pensare puru ca chi 'atis calicunu giovanu, male non faes. Eh beh mi mi portu unu pagheddu de cuntrunnu custa cosa, Eh no, ma ti cumprendo, ti cumprendo. Già ddu podes cumprendi, ses prus giovanu de me, ma miga meda meda meda, insomma, boh, non ddu sciu. Però piciocheddus giovanus chi faint jazz aici est cuntenta sorri tua puru. Eh, Ddoi at Freak Motel. Freak Motel. Eh, Freak Motel, issus, nd'apu ascurtau calincuna cosa de issus. Tra la Marmilla e l'Ouest funt. Ma si fortzis sa cosa prus onesta de fai est circai de fai cosas de callidadi e mancai chi no ti praxit propriu, cioè, mancai chi no no siat propriu sa, no, is ingresus nant cup of tea, no, e cosa tua mancai no est propriu. Sa tzicchera tua. Mancai no est sa. Nosu tè non dd'eus mancu mai bufau meda meda. No, in effetti, est prus cosa 'e binu e agadrèntzia, no? Ua cuppa. Non ddu sciu, però seu pentzendi meda a custu arraxonamentu ca est de tipu anagraficu puru, poita, ah, si nau sa beridadi, dus annus fait deu femu pentzendi de mollai totu innoi e dd'apu fatu u' pagheddu, poita, va bè, non si 'ollu alloriai, però pariat ca is cosas cun su liburu, cun su film, depiant andai in d'u'atera manera e non funt andadas cumenti deu pentzamu e custu tengu de bint'annus, custu fiat de ajaju miu, poi de babbu E immoi de mei e de Daniela. E depu ascurtai Daniela puru in effetti. E depu circai de cumprendi ita 'olit custa piciocu, picioca noas chi chi circant de de tenni u' logu in su mundu. Deves provare, faeddos intrare giovanos puru a inoghe, chi nono issos puru pensant chi siet totu una cosa de 'etzos, custu bar puru. E cando cando ddos cambias is clientes, chi no abarrant sempre Cumenti candu femus piticu nosu, no, ci fiant, no, cussu est su bar de is becius, Eh, eh, ma brulla. A gratzias ca ddu tenes unu palcu prontu po fai sonare. Est u' arraxonamentu longu. Ah, Ma po me chi iscurtas calicunu gruppu nou puru, no? Deu pensu chi ti pragiat a tie puru. Cumenti ca si narat in sardu largo ai giovani. Beni 'enius piciocas e piciocus. Deu seu prexada e nosu seus prexaus oi de si presentai Andria, Andria e Alessiu, chi postus impari faint una truma chi s'annu chi 'enit festat trint'annus de rap in sardu. Oh, no parrit berus. E deu seu fintzas e prexada, pigaisiddu totu. Seu fintzas e prexada de si nai ca Alessiu at a cravai innoi atobius nous de sa trasmissioni chi fait issu, Fueddus e Sonus, o no? Aici parrit, aici ant nau e quindi insomma seus prexaus meda de essi in custu bellu Tzilleri innui sa musica s'intendit, sa musica est in s'aria. Ddi nau ca tandus immoi dda suspeus totu. E a bosatrus i Balentia. Tocca Zep. Bene agataus, Balentia asuba 'e su palcu, a sa console, comente sempri, DJ Zep. Teneus a Leppa, su maistu, beni benius, su rap in sardu custu merì, in su Corr'e sa Furchia. Ci seis? Fadeisi intendi, aio! Intendi cument'ei, cument'ei. Cument'è chi fai? E nieddu cument'ei, cument'ei. Insa, insa. Nieddu cumenti cand'est iscurigau Fiast totu in domu nd'as studau sa luxi su bixau E su tempu andau deu m'intendu mau Nieddu cumenti custu sentidu candu est apropiau. Che su ceu candu parrit chi siat prangendi Dogna lagrima sciuddit sa genti me su mentris nieddu su currenti Ca fatu tenti macus chi no ddu ti cumprendi ita est succedendi poi mi menti Poi ddu schiu ca abarru biu Contu su chi biu cumenti unu libru ca ndi parrit bessiu de sa conca 'e pipiu Fatzu su miu, serru su niu, o at essi biu nieddu ca ddu sciu E lassa andai su fueddu liberu chi agatit logu Ca tanti parrit totu giogu poi s'agiungi arrogu Siga a ghetai linna siccada in custu fogu Nieddu che su prus nieddu de dogna arregodu Tui càstiami me is ogus as a bì su nieddu aintru Dogna lampu, dogna tzerriu finas a dogna contu Su chi eus bintu, dogna sentidu E dogna scramenta s'acabada de su prantu Castia feti cun s'ogu prus mannu lassu spantu E su sensu ddas a bì sigura de su antru Nieddu che sa notti fora 'e lua candu m'ammacchiu Nieddu finas a candu, nieddu finas a candu Nieddu che su benidori po cancunu Nieddu che cravoi de custa terra fata a fumu Nemus o nisciunu, uguali po dognunu Su destinu parrit scrittu e nosu in mesu fora 'e prumu Ca no arrennesceus mai si ndi scabulli mai Nieddu che su fueddu chi ti 'ollu contai Nieddu che su mari nostru prus a fundu prus a fundu as agatai su nieddu chi dd'as a circai Nieddu che su sartu in s'istadiabi nexi nosta Nieddu che su Luisi bidda pagu mesa posta Nieddu che una storia chi scis a memoria poita dd'at connota genti di ora abarrat uguali si donnota Nieddu che su sangue ca mangiat sa pedra antiga Che sa vista in mente fiuda ca no at essi bida Cida fatu 'e cida vida fra vida Nieddu fintzas a candu no at essi finida Insa càstiami me is ogus as a bì su nieddu aintru Dogna lampu, dogna tzerriu finas a dogna contu Su chi eus bintu, dogna sentidu E dogna scamenta s'acabada de su prantu Castia feti cun s'ogu prus mannu lassu spantu E su sensu ddas a bì sigura de su antru Nieddu che sa noti fora 'e lua candu m'ammacchiu Nieddu finas a candu, nieddu finas a candu. In console teneus custu merì innoi in su Corr'e sa Furca a DJ Zep, fadei intendi is maus po issu, aio! Tendi cumenti est. Is ogus as a bì su nieddu aintru Dogna lampu, dogna tzerriu finas a dogna contu Su chi eus bintu, dogna sentidu E dogna scamenta s'acabada de su prantu Castia feti cun s'ogu prus mannu lassu spantu E su sensu ddas a bì sigura de su antru Nieddu che sa notti fora 'e lua candu m'ammacchiu Nieddu finas a candu, nieddu finas a candu. E insa, ci seus! Gràtzias! Balentia! Piciocos e piciocas, po custa cantzoni si serbit s'agiudu cosa 'e 'osatrus. Custa cantzoni est Centeunu e fait prus o mancu aici, unu, dus, nosu ci seus, dus e tres, tui abas essi, tres e cuatru sa fait intendi, mo, custu est po chini si fait balli, ajo! Artzia is maus chi ci ses! Fadeisi intendi mo, fadeisi intendi mo, fadeisi intendi mo, fadeisi intendi, aio! Teneus a Leppa, c'est su maistu, c'est DJ Zep, su Corr'e sa Furca, Balentia! Su duamilla e binticuatru, assa! Unu, dusu, nosu ci seus, dus e tresi, tui abas essi. Tres e cuatru sa fait intendi mo mo custu est po chini si fait balli ajo unu dusu nosu ci seus dus e tresi tui abas essi tres e cuatru sa fait intendi mo mo custu est po chini si fait balli ajo. Ci scanda mancadu a bella pariga in custa sfida ndi fatzu a biga de chi mi narat ca sta passo riga no friga sa no fini pulida e scida de molisia fintzas a sa cora poi de su tremilla Genti genti de is biddas. Sa cricca giusta intre custas piccas no timas si ciccas fintzas a candu no s'intinnas de chi s'agatas o ti ciantas o chi no ti frimas e s'istimas. No ci depo nemus, no ci devo chi si cres su reci nudda nudda chi andi beni chi ses comente mei ses sci già sa lei. Noi si faccia già repei a trucare deu a pensa unu dusu nosu ci seus ci seus dus e tresi tui abas essi abas essi tres e cuatru sa fait intendi mo mo custu est po chi si fait balli ajo unu dusu nosu ci seus dus e tresi tui abas essi tres e cuatru sa fait intendi mo mo custu est po chi si fait balli. Dexennoi norantanoi nuragica sa balentia giogas a zacca e poi poi ca ti fatzu movi noi a costa zatzu tzou no scisi tui puru cumenti andat chi no si pisat nudda de ddu abarras in recamera totus in cricca fata genti coata sa meba bella ascurta beni de custa mata tui po sa cassetta atzia manetta e ghetta o at assa de biu ca gei si spettat si ofendit sa staffetta innoi chi si moveus ddu fadeus sempri impari sartaus su mari fendi ti baddai cun nosu fradi. fradi ti po ti Sigheus a botì e parrit ispantu De immoi ananti Artzia is totu a maus, scaresci aio! Arratzenti insa Unu, dus, nosu nci seus! Dus e tresi tui aba sesi Tres e cuatru Sa faidi intendi mo Custu est po chi si faidi balli aio Unu, dus, nosu nci seus Dus e tresi tui aba sesi Tres e cuatru sa faidi intendi mo mo Custu est po chi si faidi balli aio Insa custu est po chi si sighit Po chi bida si bi Po chi bivit impari a nosu dogna dì Si ti po ti Dona fiducia a genti maba de frimai ca quota bincis e ca quota perdis e c'est paga arrì. Si ma ge ddu scisi. De cantu fiant disi mo mesis e annus prexus e prantus. Che la sfida continua. Lottando in prima linea ma is con sa crisi se come noi fai roba con is anticristi. Unu dus c'est su maistu e lefa in prus cuss'atru ma che dice Zep ca si movit cun maus maus diaderus candu naraus ca seus in pagus is chi fadeus ge ddu scideus scida e siga a ddu scerai sa balentia sciadaus cussus chi si ndi faint a mobadia parrosia Tant'è pitia sa chi donaus Ge s'est cumprendiu candu in custu logu seus intraus Unu, dus, nosu nci seus Dus e tresi tui aba sesi Tres e cuatru sa faidi intendi mo mo Custu est po chi si faidi balli aio Unu, dus, nosu nci seus Dus e tresi tui aba sesi Tres e cuatru sa faidi intendi mo mo Custu est po chi si faidi balli aio. Eisa! Eisa! Si andat? Si andat? Insaras, ita fadeus? Castia pape cussa ia! Eh, non fiant prontus. Custa, po cust'atra cantzoni, chi est s'urtima chi fadeus in custu bellu live, crutzu ma cumpriu, custa est Gentixedda. Custa cantzoni s'at fatu connosci in totu su Campidanu 'e mesu. E u' arrogheddu de sa provincia Aristanis puru. A sa console DJ Zep! Leppa, su maistu, si torraus gràtzias, torraus gràtzias a su Corru 'e sa Furchia po s'ai fatu sonai e a s'intendi luegus, ma depis cantai con nosu, ca fait aici! Castia papi cussa ia! Aio! Issa! Castia papi cussa ia! In bidda tua, in bidda mia Crescidi che sa regia C'è gentixedda, c'è gentixedda, c'è gentixedda Non riesci compagnia Pigada che mobadia Da vuole conca, da vuole brenti, da vuole schia C'è gentixedda Custa dd'apu fata po sa genti bella chi nci arreu in dogna dia de loga oi mi seu mi nagu stotta puru Non ci creu, no mo non ci seu Nc'at gentixedda e longa leu ma poita chi dep'essi sempri deu là Candu s'agatai gei totu su nc'est meda cazzu De su schioccu e su pastarazzu De cussu mausu po diaveras a su ducci a putzu ca sa fusu latza non ndi perdu unu che unu no totu s'agattu Tingiu su figau mannu cumenti su civraxu Pepa chillus, ciallillus e no ci nd'at Ci nd'at axu, ci nd'at strexu. Nudda su prexu candu si 'etat a su sfregiu. E bai tranquillu ca mi bisi scesiu. Gentixedda est e gentixedda at abarrai gei ti dd'as acatai at essi crasi chi dd'as a cambiai. Tui genti aici non dda cambia mai no fait no si poi fai Totus candu nasci impari! cai bai castia papi cussa ia in bidda tua in bidda mia crescidi che sa regia aio ancora a non riesci in cumpagnia Pigada che mobadia Da pone conca, da pone brenti, da pone schia C'è gentixedda, c'è gentixedda Chi diat a podi fai arrustiu siguru iast essi gei bollius chi donai carocca de su fogu chentza 'e mancu si ndi biu C'è gentixedda chi abarrat dromiu Chi ti gira pagu pagu via su biu ti ndi liu a biu sta ca funt avatu fa una cosa tocca a tzerri is atus E candu non ddui funt bai circaddus Po curri mancu siant cuatru gatus C'è gentixedda in dogna dia de loga poi mi furriu cosa 'e C'è gentixedda macus. anante domu me in sa pratza me in sa ia via mo de diora ca non dda bidia lia sa cosa 'e papai e chi ndi 'olia mo si prangit e prima arriat gentixedda papi a timia che sa stria più che ancora bia mo genti mo si prandi genti faint a cambarada so su benti ca no contat a su tanti mo ti ponni in menti cioè di diserbanti a su mancu mo ti po si ndi scabulli custa genti intendimi fradi tocat a ndi si bidu e chi Totus sesi pesa impari, cussa tazza artzia chi is no manus sesi issa Castia papi cussa ia In bidda tua in bidda mia Crescidi che sa regia Enza Aio A non riesci cumpagnia Pigada che mobadia Da pone conca, da pone brenti, da pone schia. Nc'at gentixedda. In su Corr'e sa Furca gei. E in Mogoro gei. Ma me in Santu Sparau gei. Aio. Pensa. Me in Bidd'e 'Uta puru gei. Nc'at gentixedda. In totu sa Sardigna gei. Nc'at gentixedda. In totu custa Europa gei. Gentixedda. E in sa. Nc'at gentixedda. Castia papi cussa ia. Eeeeee! Grazie. Est unu prexeri mannu a si biri luegus, a si biri sanus. DJ Zep, Leppa, Su maistu. Su Corr'e sa Furca, 'osatrus. Acosteisì, piciocos e piciocas, ca non si nci papat nisciunu innoi. Beh! Labai de no si spaciai is manus po s'arrata pignata! Nemmu pentzà! Nemmu pentzà ca una truma aici manna ci podiat capi in d'unu stampixeddu cumenti su Corr'e sa Furca. E invecis, piciocus, torru a nai, spaciaisì is manus po s'arrata pignata! Gràtzias piciocus! Pari callentai de su soli luxenti Arri cuntentu, cuntentu cunvintu Pari callentai de su soli luxenti Arri cuntentu, cuntentu cunvintu Tranta, t'abarru strantaxu, sceta tui ddu contu, sceta tui ddu contu, strantaxu, abarru strantaxu, sceta tui ddu contu, sceta tui ddu contu, apatau in cuss'oru, disigiosa 'e calore, a trassa 'e caloru, apatau in cuss'oru, disigiosa 'e calore, a trassa 'e caloru, so meri, so meri, so meri, eh, troppu po mei, so meri, so meri, so meri, oh, troppu po mei, chi abarra fata a palas agoa, at essi sa basca pagu sa gana, a cabu de currida ca mete conca, ti domando scusa ti ti ddu domando immoi, chi abarra fata a palas agoa, at essi sa basca pagu sa gana, a cabu de currida ca mete conca, ti domando scusa ti ti ddu domando immoi. Pari callentai de su soli luxenti Arri cuntentu, cuntentu cunvintu Pari callentai de su soli luxenti Arri cuntentu, cuntentu cunvintu Strantaxu, abarru strantaxu, sceta tui ddu contu, sceta tui ddu contu, strantaxu, abarru strantaxu, sceta tui ddu contu, sceta tui ddu contu, apatau in cust'oru, no no tzerri agitoriu po pigai su bolu, apatau in cust'oru, no no tzerri agitoriu po pigai su bolu, so meri, su meri, su meri, eh. Troppu po mei, su meri, su meri, su meri, è troppu po mei. Chi abarra fata a palas agoa at essi sa basca o pagu sa gana. A cabu de currida ca mete conca ti domando scusa ti ti ddu domando immoi. Chi abarra fata a palas agoa at essi sa basca o pagu sa gana. A cabu de currida ca mete conca ti domando, ti domando scusa ti ti ddu domando. Bonu d'alleria. Su disimparatu sa mancantzia s'afetiu Mali bitu stu cumentzau Candu s'antigu at amasedau Issa totu Issa totu Mali bitu stu cumentzau Candu s'antigu at amasedau Su disimparatu sa mancantzia s'afetiu Mali bitu stu cumentzau Candu s'antigu at amasedau Issa totu Issa totu Bastu chi mi carria sa schina In brunchinu m'atterrat mi perdi Bonu d'alleviu Bonu d'alleviu Sculla sa trassa sobra so Sculla de mala manera. Grazie! E beh, si seis ispassiende o no? Apu perdiu dus o tres fueddus scarescius in d'unu paperi lassaus in d'unu cadasciu cun d'una crai beni criau beni criau beni criau cun d'una crai beni criau Furiant fueddus, furiant crutzus crarus e sintzerus, fortzis malus, fortzis arrevescius, ma furiant tuus. E tand'as fatu nara, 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 e tand'as fatu nara. Aici stronau, tramu no m'acatu de su chi apu tentu sempri aintru, arrimau inguni in fundu in basciu, ma ddus torru a cantai deu, ddus torru a cantai, ddus torru a cantai, deu ddus torru a cantai. Furiant fueddus, furiant crutzus, crarus e sintzerus, fortzis malus, fortzis arrevescius, ma furiant tuus. nara, e tand'as fatu nara, e tand'as fatu nara, e tand'as fatu nara. Gràtzias a totus. Cunsizzos bonos ti accumpanzana. Sun duas o